Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Kitaballahi 'alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum. Kitaballahi 'alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum. Wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghairu musafihin. Wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghairu musafihin. Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridah. Wala junaha 'alaikum bima taradaitum bihi min ba'dil faridah. Wala junaha 'alaikum bima taradaitum bihi min ba'dil faridah. Innallaha kana 'aliman hakima. Wal muhsanatu, dan diharamkan juga muhsanatu, perempuan-perempuan yang bersuami. Ini kan pembahasannya perempuan yang haram dinikahi. Nah, wal muhsanatu minan nisa'i, dan haram dinikahi perempuan-perempuan yang sudah punya suami. Illa, kecuali ma malakat aimanukum, kecuali hamba-hamba sahaya yang kalian miliki. Kitaballahi 'alaikum, ketentuan Allah bagi kalian. Wa uhilla lakum, dan dihalalkan bagi kalian ma wara'a dzalikum, yang selain dari itu semua yang telah disebutkan, dari yang pertama dinikahi oleh bapak kalian, ibu kalian, anak kandung, saudara kandung, terus sampai ke terakhir selain perempuan yang sudah bersuami, itu semuanya boleh dinikahi. Nah, kemudian angtabtagu, agar kalian mencari bi amwalikum, dengan harta kalian itu, muhsinina ghairu musafihina, perempuan-perempuan yang terhormat, bukan mencari pelacur. Famastamta'tum bihi minhunna, maka jika kamu sudah bersenang-senang dengannya, fa'atuhunna ujurahunna faridatan, maka berikanlah mas kawin mereka itu sebagai suatu kewajiban. Wala junaha 'alaikum, dan tidak berdosa bagi kalian bima taradaitum bihi min ba'dil faridah,
apa yang kalian relakan dengannya min ba'dil fariidhah, setelah ditetapkan yang wajibnya. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana aliman hakima, keadaannya maha mengetahui juga maha bijaksana. Khotimah rahimakumullah, ayat ini menggunakan wawu atop ya, pembahasannya itu masih nyambung dengan yang sebelumnya. Walaupun secara tartib mushaf ini ayat pertama di juz kelima. Alhamdulillahnya tos nincak juz kelima. Insyaallah 20 genep deui. Genep 25 deui. Bak do genep jeung ieu mah nya. 2 genep deui. Mudah-mudahan Allah maparin kegiatannya. Jantan saksi kanggo urang di yaumil jaza. Dan diharamkan juga atopnya itu nyambung ka hurimat, dan diharamkan juga al-muhsanatu, perempuan-perempuan yang sudah bersuami. Ini kalau ayatnya dengan ayat sebelumnya sambungannya tidak boleh kita menikahi 2 orang perempuan yang bersaudara. Ya, adi lanceuk dikawin langsung. Anu boleh mah sanajan adi lanceuk lamun teu dihijikeun, teu diwayuh. Misalna mimiti jeung lanceukna terus lanceukna maot. Terus ka adina turun lanjang, atawa tibalik amari ka adina maot terus ka lanceukna tah naik jenjang gitu. Naik jenjang gitu. Jadi boleh gitunya. Atau kalian menceraikan, tidak meninggal tetapi menceraikan, kemudian menikah pada adik dan juga kakaknya, itu boleh ya, jadi boleh. Makanya gini kan aya bahasa ketika jadi film, ipar adalah maut, karena memang dia itu sebenarnya boleh ditikahi asal saudaranya sudah diceraikan atau meninggal. Jadi maaf, ketertarikannya ada, cek istilahnya begitu. Jadi ketertarikannya ada. Yang bobogohan yang lanceukna, terus yang nganjang ka imahna, pek teh nunjuguhan adina. Tah itu teh bisa jadi kejadian sapertos gitu, karena memang secara naluriah dan syariat juga itu tidak diharamkan. Adik ipar itu kalau tidak dijamak, tidak dipoligami. Nah, dari ayat kemarin terakhir tidak boleh adik kakak dinikahi bersamaan. Jadi hiji lalaki boga pamajikan 2 atau 3 atau 4, tapi adi lanceuk kabeh kemeunang. Nah, di ayat 24 mah hiji awewe boga 2 salaki, tah teu meunang. Komo 3 4 teu meunang. Poliandri. Poliandri sebutnya teh. Jadi satu orang perempuan dia mempunyai lebih dari 1 suami. Itu tidak diperbolehkan. Nah, jadi walaupun ini larangannya untuk kaum laki-laki, tapi karena yang disebutkan kaum perempuan, dua-duanya bertanggung jawab. Bertanggung jawab teh maksudna kieu, anu lalaki cing apik rek neangan awewe teh tong bogoh pek teh geus aya salakina, aya anu boga. Nya anu boga. Nah, itu juga untuk kaum perempuan juga kudu menjaga kehormatan diri. Ulah ieu mah leuwih centil, leuwih menor tibatan teu boga salaki. Bisi disangkana urang teh single. Si disangkana teu gaduh salaki, bade janda atau belum mempunyai suami. Jadi harus dibedakan. Tah di Arab mah dibedakeunana teh ku adatna teh nu boga salaki mah garulis, growing, ginding. Nu teu boga salaki tah kucel,
ucel atau buladi ya pokoknya teka urus dawan ngurus beda nanti gitu ada orang tibalik gitu. Lamun misalnya ai anu can nikah mah meuni glowing gitu nya meuni gending meuni geulis geus nikah mah jadi tibalik tadi urus ngurus budak ngurus salaki jadi tibalik di Arab mah gitu. Jadi lalaki istri anu boga salaki mah ginding, gelis atawa gaya. Nah, si suaminya juga sama. Suaminya juga dia bertanggung jawab gitu karena jadi pamajikan teh dalam artian saling berkompetisi, ya, saling membuktikan bahwa saya itu mempunyai istri dan istri nanti kaurus, nah gitu. Nah itu jadi kudu apik ya, bapak-bapak pami bade milarian bu-ibu ge teu kengeng naon teu kengeng mengumbar diri sampai menyangka bahwa orang lain dia itu tidak punya suami ya, sederhana keur aya nama misalna mun ibu-ibu lamun dina foto profil pasang atuh jeung salaki mah na foto profil teh sorangan we gitu. Nah, update status sorangan we gitu. Tah, jadi we batur teh nyangka ibu teh naon single. Nah, kitu oge misalna dina dangdos, dina dangdan, dina berinteraksi entong siga nu teu boga salaki. Tua toel, cinta centil, unggah kalalaki, ini siga nu kosong. Padahal mah boga salaki. Tah nu boga salaki mah teh kitu, menjaga kehormatan. Matanya disebut muhsonat. Muhsonat itu dari kalimat hasona itu benteng, hisnun. Jadi perempuan yang menjaga kehormatannya itu seperti membentengi diri dari laki-laki lain karena dia sudah mempunyai suami. Nah, gitunya. Jadi jangan sampai kita naon boga salaki tapi salingkuh, main serong. Omong nepi ka kawin deui nya tuh tidak boleh itu haram hukum. Nah laki-laki pun juga sama narosula mondek langsung naros enggak atanapi misalnya bertanya kepada orang lain atau misalnya kita memperhatikan dari gerak-geriknya sampai ada bukti bahwa dia itu single atau dia itu double gitu ya. Ini kan balikannya double single. Nah kalau sudah yakin dia itu single maka silakan diperbolehkan karena kalau misalnya dia punya suami itu haram hukumnya. Nah asbabun nuzul ayat ini berkaitan dengan sambungan ayatnya wa musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Benernya abi can mendakan keterangan orang Arab itu nya sampai menikahi yang punya istri. Lamun anu salingkuh mah berzina dengan istri orang lain aya. Tapi lamun misalnya kawin deui jeung anu boga salaki mah can mendakan. Dina hartosan sabejat-bejatna orang jahiliyah henteu aya nepikeun ka ngawin anu boga salaki henteu. Nah atuh make turun ayat ieu. Dan perempuan-perempuan yang punya suami itu tidak boleh kalian nikahi. Ini asbabun nuzulnya ayat sambungannya illa mamalakat aymanukum, kecuali hamba-hamba saya kalian yang kalian miliki itu kalau dia punya suami boleh kalian nikahi. Nah gitu kaitan nate. Jadi ketika perang itu seorang yang berperang kemudian memenangkan pertarungan, si penduduk negeri tersebut itu kalah, maka si istri-istrinya itu jadi tawanan perang, jadi milik orang yang memeranginya teh. Tak nepikeun ke ayat turun derajat asalna anak kepala suku jadi hamba sahaya, asalna permaisuri jadi hamba sahaya, turun derajat dengan peperangan itu Bu, sangat mirisnya. Tetapi Islam itu karena memang
perbudakannya itu masih berlaku. Nah, di Islam juga tidak bisa dihilangkan sekaligus, tetapi Islam memperlakukan dengan aturan-aturan yang memanusiawikan hamba sahaya gitu, memanusiawikan hamba sahaya. Nah, termasuk juga Islam mempunyai visi untuk menghilangkan perhambasahayaan, perbudakan di muka bumi ini. Tapi itu sekaligus. Nah, sabab lamun sekaligus itu gejala masalah sosialnya lebih besar. Misalnya kieunya, hamba saya teh kan ditalang ditanggung kudu nganana. Gawe di dinya imahna, barang tuangna, bajuna ditanggung. Zakat fitrahna ge kudu dipangmayarkeun, Bu. Kudu jadi majikanna teh. Kalau misalnya ku Islam teh secara sekaligus tidak ada lagi perbudakan hamba saya, kalian harus membebaskan. Ya rek cari cing di mana? Teu boga gawe, teu boga imah, teu boga pakaian. Kan itu jadi masalah sosial yang besar. Makanya perlahan-lahan. Kalau berdasarkan sejarah, katanya di abad ke-6 Raja Salman baru bisa membebaskan semua hamba saya di Arab dengan dibayar kabehana kudunganna nepi ka teu aya di perbudakan. Tah, lamun misalna ku kitu mah tidak ada yang dirugikan sama sekali. Islam oge lah misalna teh tidak boleh perbudakan hamba saya, kan itu gejala sosial dununganana ge sarua. Terus nasaha nu gantian kompensasina mana? Nah, itu kan tidak seperti itu. Jadi benar-benar dibangun atas kesadaran. Nah, Raja Salman itu dengan uang yang dia miliki dari negara dan dari pribadinya itu dibebaskan semua hamba saya dan melarang lagi adanya perbudakan. Untuk kalau secara sejarah. Nah, ini mereka yang jadi tawanan itu ditawan. Terus saya senang pas ditanya teh boga salaki teu gaduh tah para sahabatnya alim ka hamba saya yang dia walaupun sukai tapi boga salaki. Nah, turun ayat ini, boleh kamu nikahi yang punya suami itu dari orang-orang kafirnya. Nah, karena kalau orang mukmin mah tidak mungkin ke orang mukmin jadi hamba sahaya. Misalnya teh orang mukmin suka pakir ke orang mukmin gak ngelaksana. Perang teu meunang jadi hamba sahaya, mudah perang saudara. Jamaah kafir dari satu negara diperangi, kemudian menang orang muslim itu. Perempuan-perempuannya itu, anak-anaknya itu jadi budak dan itu boleh menjadi milik orang-orang muslim. Tujuannya naon? Kalau untuk Islam agar mereka bisa masuk Islam. Jadi dijadikan hamba sahaya teh bukan hanya mereka itu jadi budak, tetapi mereka itu diajak untuk masuk Islam. Dan di dalam Islam kalau sudah jadi budak hamba sahaya itu banyak anjuran-anjuran untuk membebaskan hamba sahaya. Baik itu dalam bersedekah seperti sholat gerhana, sosna siksa kubur teh pikasieun, bebaskan diri anjeun ku merdekakeun hamba sahaya. Itu secara sedekah. Atau misalnya secara had, orang yang membunuh secara tidak sengaja, maka dia membebaskan hamba sahaya yang beriman. Atau misalnya kalau kiparat seperti mendihar itu menyindir istrinya akan ditalak tapi tidak ditalak. Itu kalau mau kembali lagi maka dia harus membebaskan hamba sahaya. Itu dalam bentuk kiparat. Terus ini Bu. Nah, kalau secara teknis yang tidak merugikan satu sama lain, atas dasar kesadaran dikenal satu mudabar. Mudabar teh cek dununganna teh lamun kaula maot anjeun bebas. Nah, itu boleh. Jadi ngadua we si majikan teh. Entah, itu jadi dalam artian dia tidak mau memanjangkan perbudakannya, tapi dia tidak mau melepasnya. Minimal ketika dia meninggal si budak nate terjadi warisan ke anak-anaknya karena sudah dibebaskan.
lamun kaula maot anjeun bebas. Kecuali dibunuh oleh hamba saya itu tidak berlaku. Kalau orang lain berarti hamba saya tersebut bebas. Yang kedua itu kalau hamba saya perempuan kemudian digauli boga budak, itu bebas, budakna merdeka, indungna ge merdeka. Nah, da budak mah bapakna orang merdeka. Jadi garis keturunan kuat bapak mah. Sanajan istrina hamba saya itu kemudian punya anak, bebas, anakna bebas oge indungna. Tapi dibalik, mun perempuannya itu seorang seorang yang merdeka, terus lalakina teh hamba saya, budak teh hamba saya deh, terbebas. Nah, karena ti bapak, nah gitu. Dan hampir jarangnya perempuan merdeka yang mau dengan hamba saya, kecuali kalau yang mantan hamba saya ada, seperti Zaid bin Sabit, Jainab binti Jasim, Zaid bin Sabit, Zaid bin Harisah. Nah kemudian Fatimah rahimahumullah, nah itu perbudakan itu dihilangkan. Yang ketiga itu adalah mukatab. Mukatab itu mengadakan perjanjian. Cek dunungan teh, hayang bebas, hayang atugan, agan juragan. Sok boga harta teu boga cenah tah. Sok deukeun pake DP. Harga anjeun baheula meuli teh 1000. Moal dileuwihan, moal dibaktikeun cenah nya. Sok 1000 dinar bayar. Boga sabaraha? Boga 200. Sok 200 na kadiekeun jeung anjeun sataun digawe usaha kabatur diizinan. Tah engke lamun geus meunang 1000 dinar, datang 1800 dinar deui, bayarkeun ka kami, anjeun bebas. Nah, gitu. Geus sataun teh karek meunang 750 dinar. Berarti kurang 50. Tah, meunang datang ka lembaga zakat, KPZU misalna teh. Abi kurang 50. Tah, dinar deui rek ngabebaskeun. Tah, itu ada hak dari zakat. Yang disebut wafir riqab. Jadi riqab itu hamba saya yang sedang mengadakan perjanjian dengan tuannya agar merdeka. Tapi anu nambahan sifatna lain ti awal, abi hayang bebas KPZU teu bisa. Jadi riqab itu yang sudah ada perjanjian dan dia mempunyai kekurangan sehingga dibayarkan dari uang zakat, ada mustahiknya. Nah, ini itu Islam itu tertib, betulnya memanusiawikan dan membuat agar mereka keluar dari perbudakan, walaupun tidak langsung karena tadi chaos sosialnya besar. Nah kemudian yang hamba saya itu diperlakukan seperti itu dalam artian tadi kalau berperang kemudian kalah, istrinya itu akan diambil jadi tawanan perang dan anaknya juga diambil jadi tawanan perang dan jadi budak. Tah ku kieu mah jelema teh salakina mikir panjang. Geus tong perang mending abus Islam we atau mending mayar pajak we. Amun mayar pajak urang salamet anak pamajikan maleungit mau jadi hamba sahaya, orangnya mau maut. Ambung mayar pajak, mending abus Islam. Eta tujuanna teh gitu. Jadi anak istrinya itu terjaga, harta terjaga, dia pun juga terjaga termasuk Islam. Kembali urusan pura-pura teman-temannya, tapi kita tidak bisa memerangi lagi kalau dia sudah menyatakan masuk Islam. Nah, jadi berpikir ulang. Nah, kalau mau mengadakan peperangan itu karena dia taruhannya istrinya akan jadi hamba sahaya. Kalau misalnya dia itu henteu maot misalnya teh, tapi kalah manehna jadi tawanan hamba sahaya, istrina oge jeung anakna sarua. Maka perangnya itu tidak akan terjadi kalau dia berpikir panjang terhadap konsekuensi atau akibatnya. Nah, kondisinya ketika orang-orang beriman sudah memerangi orang kafir, kemudian kalah, istri-istri mereka itu menjadi tawanan, jadi budak hamba sahaya.
Nah, ketika ditanya boga salaki teh boga mung moal dikawin. Sanes moal dikawin. Mung moal dipimilik. Hamba saya eta mah karena boga salaki. Turun ayat ini, maka boleh hamba saya itu yang punya suami kalian nikahi. Walaupun dia punya suami, karena perbudakannya itu memutuskan tali pernikahannya. Jadi ku perbudakan mah pegata suami istri teh. Nah, jadi aya nama statusnya hamba saya yang sudah tidak mempunyai suami deui. Boleh oleh kalian itu digauli. Nah, namun para sahabat juga tidak langsung, mereka itu beristibro dulu. Istibro itu menunggu sampai yakin bahwa rahimnya kosong. Kalau rahimnya itu ternyata ada isinya dari suaminya itu yang sebelumnya, maka para sahabat tidak menggaulinya sampai lahir, kemudian habis masa iddahnya, terus gitu. Nah, makanya di sini turun ila malakat aimah, kecuali hamba saya yang dimiliki oleh tangan kalian. Kitaballahi alaikum, itu adalah ketentuan Allah bagi kalian. Nah, jadi geus tong asa-asa deui lamun misalnya ada hamba saya perempuan boga salaki dan kemudian kamu ingin kepada mereka, silakan, itu boleh. Nah, kemudian wa timarhamakumullah wa uhilla lakum ma wara'a dalikum, dan dihalakan bagi kalian selain itu. Nah, kata para ulama, walaupun ini ma wara'a dalikum itu yang sudah disebutkan dari awal sampai akhir, ada yang masih diharamkan tetapi berdasarkan hadis Nabi, tidak melalui ayat Al-Qur'an, yaitu menikahi sahanya teh adik atau kakak perempuan dari mertua orang. Jadi namanya bahasanya adik atau kakak perempuan dari mertua kita. Buat gigir. Wajeng mang gigir. Jadi pemajikan orang teh jadi kabibinya atau dua istri. Tak temenang kalau menjamaknya, misalnya teh orang nikah ke istri orang teh boga bibi jeung boga ua istri, tak orang teh ngawin deui mempoligami mereka, tidak boleh. Yang boleh itu kalau tidak dijamak, tidak diwayu. Jadi orang geus pegat jeung istri orang, tak terus saya ka bibi ka uana, tah mah lain naik ranjang deui, naik ka para. Tidak bibi naik lagi jauh. Nah, bibi jeung ua itu boleh. Yang tidak boleh itu kalau dijamak. Jadi diwayuh pamajikan orang jeung bibina. Hikmahnya sama dengan yang kemarin. Kenapa? Karena kalau misalnya kita itu menikah kepada bibi kita atau misalnya kepada ua dari istri kita, itu lamun di rumah tangga mah kan henteu alus kabeh, henteu senang wae, henteu ayam wae, aya cekcokna, aya paseana. Kemudian juga lamun pasea teh pasti aya goreng, minimal misalnya teh ngekeak. Tah eta teh teu layak lamun misalna disebutkeun ka bibi ka ua urang sorangan. Apalagi dua-duana aya, tah ieu si istri urang goreng ka bibi urang, bibina, padahal bibina teh geus kawin jeung urang, kata jadi silih goreng, ngarusak nasab, ngarusak adab. Nah, makanya diharamkan. Itu di antara hikmahnya itu. Nah, makanya ma wara'a dalikum itu ada tambahan, yaitu tadinya menjamak atau ngawayuh bibi atau ua istri dari istri kita. Nah, kemudian senanya wa uhilla lakum ma wara'a dalikum, dan dihalalkan bagi kalian yang selain itu. Ang tabtagu, supaya kalian mencari bi amwalikum, dengan harta-harta kalian itu, musinina ghairu musafihin, perempuan-perempuan yang
menjaga kehormatan dirinya, ghairul musafihin, bukan yang pelacur. Jadi boga duit teh digunakan milari istri anu terhormat, anu menjaga kesucian dirinya, bukan sebaliknya nanyangan tukang lacur. Imam Bukhari meriwayatkan bahwa dulu di zaman jahiliyah itu pernikahan itu, kebesekan teh cai teh aju. Jadi mengharapkan pernikahan zaman jahiliyah itu ada 4. 1, pernikahan seorang laki-laki datang kepada walinya, kemudian memberikan mas kawin dan terjadi akad. Itu yang dihalalkan oleh Islam, dikuatkan sampai sekarang, walaupun dengan aturan tambahannya secara jumlah dibatasi dan juga kaitan dengan susuan dan yang lainnya. Nah itu sampai sekarang itu berlaku pernikahan seperti itu. Seorang suami mendatangi walinya, kemudian berijab kabul dengan walinya, memberikan mas kawin kepada istrinya. Nah, yang kedua itu ada nikah istibdo. Istibdo itu nikah telurnya. Jadi lamun bahasa sanesna ngabinihan. Maksudna kumaha? Seorang suami punya istri, budakna teh berenang nu lahir teh dina segi IQ jongkok, dina awak pendek, kulit hidung, terus misalnya teh wajah teu kasepnya da bapana teu beda. Hayang memperbaiki keturunan anu kasep, anu pinter, anu jangkung badag, anu bodas. Caranya bagaimana? Dia menyuruh istrinya untuk tinggal bersama laki-laki yang dianggap sebagai bibit unggul gitu. Tong balik nepikeun ka hamil. Gitu tanpa ada akad seperti yang tadi, hanya perjanjian saja. Ya, ngabinihan, ngabibitan bahasa orang mendomba mah. Itu bayangkan ibu, lamun ibu dikitukeun ku salaki sorangan. Kan rusak sebenarnya. Rusaknya jahiliyah mah. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga itu pernikahan namanya udunan arisan. Nah, kumaha kitu nya misalna teh di dieu aya tukang mancing 10 urang. Oh, itu aya janda hiji cenah. Ayo orang udunan. Ditikahlah perjanjian dengan semua orang itu, 10 orang itu. Teu ijab kabul ngan kudu mere duit we, kudu mere resiko dan saya perjanjian. Itu kalau misalnya ada yang sedang mendatangi dari 10 itu, tidak boleh di luar dari 10. Dia memasang bendera. Oh, berarti keur aya nu datang. Nu salapan nungguan teu meunang ngabus. Beres cabut benderana, datang dinu sajeun terus nepi ka iraha, nepikeun ka hamil. Lamun hamil dikumpulkeun tanu 10 urang teh kadarieu. Jajar ta 10 urang cenanya. Terus orokna teh lahir. Tang teh aya tukang nyaruakeun beungeut lah bahasa abdi mah. Jadi dari mau mungkin sanajan 10 orang mencampuri, itu tidak akan mungkin ada sperma yang masuk dari 2 jalan, tidak mungkin. Jadi ada waktu jeda kan menutup, tidak akan mungkin aya 2 bibit. Nah, cuman masalahnya bibit saha itu teh apa? Maka dijajarkeun eta tadi tukang mancing. Jadi bisa goreng ya ke tukang mancing itu, lain tukang mancing. Lalaki-lalaki anu di zaman jahiliyah teh kumpulkeun ngajajar 10 orang, terus manggil tukang nyaruakeun beungeut tadi. Papai, deg-degan terus. Air lewat. Terus mapai deui kanu kadua.
Pika 10 acasan yakin balik deui nu teh aduh anas geus tenang teh balik deui terus nya. Tapi kan ka masih yakin cek tukang nyerokeun beungeut teh ieu paling mirip ta ieu bapana bikeun budakna jeung bawa urus jadi budak anjeun kudu diurus tapi kan ka gede dewasa geus bubar 10 orang teh tah pamajikan eta nya membuka pendaftaran 10 orang kedua gitu we pagawean orang jahiliyah teh gitu ruksaknya rusak. Nah yang keempat mah tukang lacur ya mah maksudnya disebut pernikahan tuh akad tersebut tidak dianggap salah. Nu penting mah aya perjanjian itu nah tidak ada paksaan, ya tidak ada paksaan, mayar tuh mayar oge. Nah cek istilah nama tenang naon terjadi masalah, yang penting suka sama suka dan disebutnya sifah perjinahan musafihin itunya pelacur bahasa al-bigha. Nah oleh Islam dihilangkan semua itu. Nah itu teh kabehanana kan butuh biaya istibdo anu 10 orang kemudian anu lacur oge butuh biaya tah cek Islam teh boga harta teh tong neangan kitu. Boga harta teh teangan wanita-wanita terhormat yang menjaga kemuliaannya yang tidak dicampuri kecuali hanya orang yang sah secara hukum dan agama sebagai suaminya itu muslimina goiro musafihin. Nah makanya yukatimah makmul harus dijaga. Walaupun misalnya ada ya kalau misalnya untuk anak perawan itu maka ciri keperawanannya katanya pecah selaput darahnya. Walaupun itu juga tidak dipastikan karena ada selaput darah yang pecah bukan karena hubungan suami istri, tapi bisa jadi karena kecelakaan dan yang lainnya. Tetapi itu salah satu jadi patokan untuk bahwa perempuan tersebut menjaga kehormatan. Aya anu janda kumaha? Pecah naon? Jangan baru hamil baji. Nah, itu tidak ada ketetapan kecuali dia menjaga kehormatan pada sehari-harinya. Jadi untuk teka tingali jeung lalaki teh, kamari jeung laki ieu, karena jeung lalaki itu dipantau imah muka wae. Nah, itu diantara untuk menjaga kehormatan itu, cirinya itu. Walaupun seorang calon suami berhak untuk menanyakan kepada calon istrinya, apakah kamu pernah berhubungan badan di luar nikah sebelum ini? Itu layak, boleh gitu. Dan itu menjadi pertimbangan dia mau menikahi atau tidak. Walaupun itu disebut tabu atau tidak etis istilah nama, tapi untuk menuntut kebenaran itu boleh. Jeung istrinya entong ngerasa tersindir nya. Komo lamun henteu mah naon kasindir nya henteu atuh naudzubillah min dzalik tah secekap gitu. Tapi kalau misalnya dia ternyata benar pernah, nah itu tergantung pada suami tersebut mau menikahinya lagi atau tidak. Nah itu pamastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridah. Kalau kalian sudah menikahi mereka, maka berikanlah upah mereka sebagai suatu kewajiban, maksudnya mas kawin. Jadi lamun orang atas berhubungan suami istri, mas kawinnya jadi wajib gitu. Lamun orang menikahi tapi belum memberikan mas kawin, kemudian menceraikan sebelum disentuh. Nah kalau sudah ditentukan maka boleh membayar setengahnya saja. Tapi kalau mereka meridokan itu tidak ada kewajiban membayar. Matakna di orang Arab mah walimah teh aya dua. Kahiji walimatun nikah. Jadi hajatan sabadana akad nikah. Nu kadua walimatul arus, hajatan sabab panganten geus malam pangantenan. Tak di urang anu apa mah nu ngarti mah nya seuri we gitu. Ni gaya walimatul arus, akad nikah poe eta, resepsi poe eta, tapi perayaan anak geus mondok, iraha mondokna.
geus pangantenan geus malam pangantenan irah malam pangantenan tah kitu ai tara nanyakeun teh asal gaya teh. Jadi di orang Arab mah beda aya dua, walimatun nikah mah setelah akad nikah, walimatun arus mah setelah malam pangantenan. Karena dibedakeunana karena nanti statusnya berbeda. Jadi seperti istri yang diceraikan sebelum disentuh oleh suaminya, kemudian juga nanti kalau berkaitan dengan menjama antara adik perempuan atau kakak perempuannya juga nanti berbeda ketetapan hukumnya. Termasuk juga kalau ibu perempuan tersebut punya anak tiri bekerurang perempuan, nah itu kan statusnya kalau sudah duhul, sudah hubungan dengan ibunya haram selamanya. Tapi kalau belum duhul, anak perempuannya atau anak tiri orang itu masih bisa ditikahi. Nah itu perbedaannya. Nah wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil fariidhah. Tapi tidak dosa bagi kalian kalau saling meridhoi itu setelah ditetapkan kewajiban mas kawin, rek dikurangan, mau ditambahan mah boleh, atawa diridokeun itu boleh. Maksudnya teh cenah akang teh ngajanjian 50 gram berbentuk LM logam mulia antam tapi lain anu palsu. Sanajan antam tapi eta ilegal itu jadi tidak habis pikri di Indonesia. Nah cenanya 50 gram jangan janjian akang teh. Terus cenanya aya pas terus akad nikah terus hubungan suami istri, Kang mana 50 gram teh? PT seneng ayana 25 bae tong. Ambung hayang 50 wayahna we nya atuh tapi teh ayeuna nya kayak dibayarna dicicil saumur hirup. Boleh itu kalau dia ridho. Coba majikana oh nya atos atulah da urang boga kebutuhan nu lain daripada akang mikiran mas kawin mah geus we mas kawin diridokeun sok akang pikiran nu lain weh imah terus keperluan budak jeung sajabana itu boleh diridokeun. Atawa lamun isina bager mah cenah komo loba duit mah cenah mana mas kawin teh teu boga bae aku hajat geus bae ridho itu boleh asal dua-duanya itu saling ridho. Termasuk anu terakhirnya mana mas kawin teh 50 gram bogana 60 bae atuh. Jadi boleh itu mas. Pokoknya itu saling ridho min ba'dil fariidhah. Innallaha kana aliman hakimah, sesungguhnya Allah itu maha mengetahui terhadap perjanjian di antara kalian berdua. Allah maha mengetahui benar teu boga atau benar teu daek mere atau alasan gitunya supaya dikawinkeun heula we ngajanjian 50 gram aya geus hubungan suami istri papaehan boro-boro 50 gram 5 gram ge eueuh tah Allah maha mengetahui. Tapi dengan kemaha pengetahuannya itu hakiman dia bijaksana. Termasuk orang-orang yang ternyata benar ngajanjian tapi ternyata teu boga. Nah, itu boleh kalau kalian saling ridho. Sebab lamun teu disaling ridhokeun diperbolehkan kalau sudah akad sakitu. Sanajan ridho ge teu meunang kudu sakitu we. Mun ku Allah ditetapkan kewajiban mas kawin itu wajib dibayar sesuai dengan yang dijanjikan. Insyaallah ke orang lajengkeun tah ngalajengkeun anu teu bisa kawin teu boga mas kawin. Nah atawa cenah teu aya nu daekeun insyaallah ke orang. Aku lu qala hada wa astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.